Chinram Au Aw rak ngaitu pawl nan zaten cibai. August ni 4 tlawngkai ni khat zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Mindat khuapi ah bom an thlak. Kali peng thlanglam ah do awknak a sosang. Mizoram palik in Thantlang pengmi minung pahnih ritthei si thawn an kai. Ṭawngsu do awknak le Ṭawngui do awknak pawl ah ralhrang nunglai 26 an kai ih a ṭhen an kuat tlung sal. A tlung duh lo pawl khal hnaṭuan an hawlsak. Phakan peng ah do awknak a sosang. Ralhrang ih kah suahmi hriamhreipi ruangah mipi menmen mi pathum an thi. Ralhrang in Kankaw peng ah minung 10 an kai timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Ralhrang in Mindat khuapi ah bom an thlak. Chin ramkulh thlanglam ih ralhrang um nawn lonak Mindat khuapi ah ralkap kawngsil in mizan August ni 3 zinglam nazi 8 le minit 50 hrawngah vanzam in bom an thlak hrim ih a cozah zung inn le khuasung inn pawl a siat tiah Mindat peng mipi ukhruaitu lam in thu an suah. Bom puak ah khuasung mi thi le hliamtuar an um lo nain a cozah zung inn le khuasung inn pariat hrawng a siat. Mindat peng hi ralkap kawngsil in emergency an phuannak Chin ramkulh sung pengpi pasarih sung ih tel a si ih thusuah an tuah hnu a ni linak ah atu vekin bom an thlak hrimmi a si. Ralkap kawngsil in emergency an phuanmi sungah Chin ralkap pawl in an control mi Kanpetlet peng, Paletwa peng, Tonzang peng, Mindat peng, Matupi peng, Falam peng le Thantlang peng pawl an tel ih thla thum sung emergency phuan a si tiah ralkap kawngsil in an tarlang. Chin Brotherhood le an ṭuanpi pawl in Mindat khuapi an lak ngah hnu 2025 January thla ihsin June thla ni 11 tiangah ralkap kawngsil in vanzam in bom vei 18 an thlak zo ih cuih vanzam bom thlaknak pawl ruangah mipi menmen mi 10 an thi ih hriamhma ah minung 100 lenglo an um ih tlunah inn 100 lenglo a siat zo tiah theih a si. Kali peng thlanglam ah do awknak a sosang. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng thlanglam ih um mipi ralkap pawl in an laksak ngah zomi Cianta khua ah ralkap kawngsil in hmunram an norsal ruangah an kap aw ciamco ih do awknak a sosang tuk tiah a hmun ih um pawl in an sim. Mizan August ni 3 ihsin Kali Kankaw lamzin par ih um Hantawati Biusawthi khua ihsin ralhrang le Biusawthi cawrawi mipum 70 rual lai in Cianta khua lamah hmunram an rak nor. Cutin Cianta khuataw ah nasa tein an kap aw ciamco ih ralkap kawngsil lam thi le hliamtuar an tam ruangah dung an sip kir sal nain 120 mm hriamhreipi hmangin cat lo rori in rak kap. Tuihni August ni 3 hmanah 120 mm hriamhreipi hmangin vei 18 lai in rak kap. Cun Mi-17 helicopter khal a ra zam nain ziangtin hman in ti lo. An ralhrang pawl phur ding ih ra zam men a bang tiah Kabaw Special Drone Force ṭuanvo neitu in an dinhmun simfiangnak a nei. Ralkap kawngsil cun Cianta khua longsal dingin kan dungthla lam ihsin hmunram an nor rero nain an sung ringring ih mipi ralkap pawl in an control thei ringring lai. Hantawati khua ah hin ralhrang le Biusawthi cawrawi mipum 300 hrawng an um ih paramotor ṭhenkhat khal an ret. 2025 April ni 11 zingah khan Biusawthi pawl an tamnak Cianta khua cu tualsung hriamkai ṭangrual pawl in an laksak ngahmi a si tiah CDF KKG in thu an suah zo. Cianta khua an lak hlan February thla zarh hnihnak ah khan Kali Kankaw lamzin ih um ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak Kabani ralhrang camp, Mantaw, Awngtaya, Khualun khuathar pawl cu CDF KKG ih major operation hmin in an laksak ngah zo. Cianta khua kiangah hin Biusawthi pawl an lalnak Hantawati, Miaukhayan, Ceupiu khua le Inchun khua pawl an um tiah theih a si. Mizoram palik in Thantlang pengmi minung pahnih ritthei si thawn an kai. Chin ramkulh Thantlang peng Zahnak tlangmi minung pahnih cu Mizoram Hnahthial pengkulh Thingsai palik in ritthei si thawn an rak kai tiah Mizoram media in an tarlang. August ni 1 zinglam nazi 9 le minit 40 hrawngah khan Thingsai Cerhlun karlak New Ngarchip lamzin ah 125 thawn ra fehtu cu Thingsai palik pawl in cawlter in an rak cek ih motorcycle sungah bingrang fun 10 an hmu. 125 motorcycle thawn an rak kaihmi minung pahnih cu thusuhnak an nei ih motorcycle mawngtu Isaac Ro Cung Nung ahcun Thantlang peng Ralpel khuami a si thu a sim. A phurhmi Mary kum 21 khal in Thantlang peng Dawn khuami a si thu a sim ve. An pahnih in an kai ih thubuai an tuahsak zo, tiah Khawthlir News in August ni 1 ah a tarlang. Hi thu thawn pehpar aw in thil umdan theitu khuasungmi pakhat in a sim dan ahcun motorcycle mawngtu Isaac Ro Cung Nung ah hi kum kim lo mipa nauhak a si ih Aizawl lam in ra tlungtu a unau pakhat va hmuak ding ih a feh lai ah Mary in a thlun ve ruangah lamzin ah kai an tonnak a si. Mary pasal hi Mizoram palik in ritthei si thawn an kai zo ih tuah amah Mary khal an kai ve. Mary ruangah kai tong vetu Isaac sungkua pawl cu an thin a har ngaingai, tiah media a sim thei. Ṭawngsu do awknak le Ṭawngvui do awknak pawl ah ralhrang nunglai 26 an kai ih a ṭhen an kuat tlung sal, a tlung duh lo pawl khal hnaṭuan an hawlsak. Paku ramṭhen Ngiauni Pin pengkulh Ṭawngsu do awknak le Ṭawngvui do awknak pawl ah ralhrang nunglai 26 an kai ih a ṭhen cu an khua le ram ah an kuat tlung sal zo. A tlung duh lo pawl khal hnaṭuan an hawlsak ih ṭha tein an tuamhlawm, tiah Central KNU in mipi an theihter. Kan dung June thla ni 25 ah khan Ngiauni Pin pengkulh Mu peng Ṭawngsu khua ah ṭanhmun khuartu ralhrang pawl cu KNLA le an ṭuanpi pawl in an va kap ciamco ih ralthuam tampi le ralhrang nunglai 23 an kai. Cutivek thotho in Cioci peng Ṭawngvui khua ih do awknak khalah ralthuam tampi le ralhrang nunglai mi pathum an kai. KNU in an kaihmi ralhrang pawl cu an duh lo na cing ih an kaihmi ralkap mithar an si ih ṭhenkhat pawl cu ralkap ṭuan caan kim zo ralkap mithar pawl khal an tel. Ralkai pawl lak ihsin inn tlung duh pawl cu an kuat tlung thluh sal ih a tlung duh lo le tlung thei lo pawl cu hnaṭuan hawlsak in ṭha tein an tawlrel sak. KNU cun an kaihmi pawl cu ṭha tein an tuamhlawm thluh ih an thuhla pawl zingzoi in inn tlung duhtu pawl kuat tlung salnak, a tlung duh lo le tlung thei lo pawl khal hnaṭuan hawlsaknak ti pawl ṭha tein an tawlrel sak. Ralkap Kawngsil cun online parah thudik lo an thehdarh rero ih mipi pawl kan ralrin a ṭul, tiah KNU cun an tarlang. Phakan peng ah do awknak sosang, ralhrang ih kahsuahmi hriamhreipi ruangah mipi menmen mi pathum an thi. Kachin ramkulh Phakan peng ah do awknak sosang ih ralhrang ih kahsuahmi hriamhreipi ruangah nauhak telin mipi menmen mi pathum an thi, tiah KIA palai in a sim. Tuihni August ni 4 zing ihsin Phakan khuapi hrambun ralhrang hmunpi ih ralhrang pawl in Hmiophio khuasung ah hriamhreipi an rak kap hrim ih nauhak pakhat telin mipi menmen mi pathum an thih tlunah mi panga in hriamhma an tuar. Cutivek thotho in Siahlawkha khuasung khalah hriamhreipi an kap sal ih mipi menmen mi pahnih in hriamhma an tuar. Mizan August ni 3 zanlam khalah Phakan ralhrang hmunpi in Sancuai khuasung ah hriamhreipi an rak kap ih mipi menmen mi pali in hriamhma an tuar. August ni 2 zanlam khalah Siahlawkha khuasung ah Phakan ralhrang hmunpi in hriamhreipi an rak kah hrim ruangah mipi menmen mi pakhat a thi. Tufang hi Phakan peng sungah do awknak sosang ih ralhrang lam mithi an tam tuk ruangah mipi pawl bat hrim in hriamhreipi an rak kap. Curuangah mipi menmen thil hliamtuar an tamnak a si. Hmunram nor ralhrang pawl Phakan an ra thlen ihsin mipi pawl an hremthat. Hriamhreipi hmangin an duhduhnak an kah ciamco ruangah mipi menmen 60 zikte an thi zo ih 100 lenglo hriamtuar an um zo, tiah KIA palai cun a sim. Phakan khuapi control sal dingin ralhrang pawl Hmawsiza Phaya kungah ṭanhmun an khuar ih a hmaipung khua le Phakan thlamual ihsin bur khat, Mawmawng Sian khua ah bur khat tiin Lamawng kung lamah hmunram an rak nor. Cuih ralhrang pawl cu KIA ṭangrual pawl in an rak nuai ciamco ruangah thla hnih zikte tiang hmainor thei loin an hrantang ringring lai. Hitivek ih an hrantan ringring ruangah Phakan ralhrang hmunpi ihsin Imyataya veng ih um Suingyawng pin kungah hmunram an nor sal ih August ni 2 zan ihsin August ni 4 ni tiang do awknak a sosang. Hi do awknak ah ralhrang lam thi le hliamtuar an tam tiin kan thei. Hmunram nor ralhrang pawl Phakan an ra thlen ihsin thla hnih lenglo sung do awknak pawl ah ralhrang lam ihsin minung 100 lenglo thi le hliamtuar an um zo, tiah KIA palai in a sim. Phakan khuami pakhat cun tuizing nazi 5 hrawng ihsin KIA lam in an kap thawk. August ni 2 sun ah khan KIA pawl in an sun zomi Ngiaungpin Kung ralhrang kem an la thei sal. Tu khalah Ngiaungpin Kung ralhrang kem kiangah an kap aw rero lai, hriamhreipi a puak rero lai, tiah Phakan khuami pakhat cun a sim. Ralhrang in Kankaw peng ah minung 10 an kai. Makui ramṭhen Kankaw peng Anau Kankaw khua le Sumsi khua ah ralhrang pawl an lut ih mipi menmen mi 10 an kai, tiah Yaw Alinda nih Kuba kawng in a sim. Mizan August ni 3 zan nazi 10 hrawng ah khan Kankaw peng Lawngṭhawng ralhrang check gate ah ralhrang pawl mawtaw pahnih in an ra thleng ih cutawk ihsin Pia khua ah an feh ih zan nazi 12 hrawng ah an thleng. Tuihni August ni 4 zinglam nazi 3 hrawng ah cuih ralhrang pawl le Siaupin khua ah bangka pawl sak in ṭanhmun khuartu ralhrang pawl kom aw in Anau Kankaw khua le Sumsi khua an luhcilh ih mipi menmen mi 12 an kai. An kaihmi pawl an hruai ih zinglam nazi 6 le minit 30 hrawng ah khan bur hnih ah ṭhen aw in dung an sip sal. Bur khattu pawl cu ṭanhmun an khuarnak Siaupin khua ah an kir thluh sal. Kankaw hrambun Khalaya 50 Sirapok ralhrang pawl cu Uilap Kankaw lilawn ah anmah hmuaktu ding an thlahmi mawtaw pathum in Kankaw khuapi lamah dung an sip sal. An kaihmi minung 12 lak ihsin nunau pahnih cu lilawn ah an thlah sal nain minung 10 an hruai lan, tiah Kuba kawng in a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.